Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Kaum muslimin, kaum muslimat, para pelajar yang mudah-mudahan dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas hukum-hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat. Surah Al-Adiyat terdiri dari 11 ayat, dan insyaallah kita akan mempelajari hukum-hukum tajwid yang terkandung di dalam surah Al-Adiyat beserta cara baca ayatnya sesuai dengan makharijul huruf yang benar. Silahkan dibuka buku juz amma atau Al-Qur'annya. Kaum muslimin, kaum muslimat, para jamaah, dan kepada siswa-siswi yang ingin mempelajari hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat. Surah Al-Adiyat, Al-Adiyat artinya kuda perang yang berlari kencang. Adapun jumlah ayatnya ada 11 ayat. Sebelum kita mempelajari hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat, mari kita bersama-sama perhatikan bacaan yang baik dan benar sesuai hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat. Perhatikan, buka buku juz amma atau Al-Qur'annya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا Innal insana lirabbih lakanud wa innahu ala dzalika lasyahid wa innahu lihubbil khairi lasyadid. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Shadaqallahul azim. Baik kaum muslimin, kaum muslimat di mana saja berada, mari kita bersama-sama membahas hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat. Ayat pertama, wal-'adiyati dhabha. Hukum tajwidnya ada wal, alif lam yang jelas disebut alif lam qamariyah. A panjang biasa, cuma di sini tanda panjangnya fathah berdiri lurus. Disebut mad tabi'i. Yang ketiga mad tabi'i, adiyati dhab, memantul namanya qalqalah sughra.
ada tanwin fathah di akhir kalimat, tidak dibaca dhabahan, tetapi dhabaha, 2 harokat. Ini disebut dengan istilah tajwid mad iwad. Mad iwad, mad artinya panjang, iwad artinya pengganti. Han jadi ha. Dhabha bukan dhabhan, terkecuali diwasol ke huruf fa. Jadi hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat ayat pertama ada 1, 2, 3, 4, 5 hukum tajwid. Kemudian yang ayat kedua, fal muriyati qadha. Fal, alif lam jelas, alif lam qamariyah, mu mad tabi'i, riya mad tabi'i, qad qalqalah sughra, qad memantul, ha sama dengan dhabhan, itu mad iwad. Ayat ketiga, fal mughirati subha. Fal jelas, fal alif lam qamariyah, mugi mad tabi'i, ra mad tabi'i, sub qalqalah sughra, ha mad iwad. Jadi hampir sama dengan ayat 1 dengan 2. Kemudian ayat yang keempat, fa asarna bihi naqa'a. Fa asar, ra tafkhim, ra ada sukun diawali dengan huruf berbaris fathah, disebut ra tafkhim, tebal dia. Fa asar nabihi mad tabi'i, naqa qalqalah sughra, a mad iwad. Lanjut ke ayat kelima, fa wasatna bihi jam'a. Fa wasata ada qalqalah sughra, huruf ta, huruf qalqalah ada 5, ba, jim, dal, ta dan qaf. Ini huruf ta. Fa wasata nabihi mad tabi'i, jam ada mim sukun bertemu dengan huruf ain, dibaca jelas, tidak boleh mendengung, disebut izhar syafawi. Jam'a mad iwad. Kemudian ayat yang ke-6, innal insana li rabbihi lakanud. Innal alif lam, innal ini nun bertasydid namanya gunnah. Gunnah ditahan 2 sampai 3. Innal alif lam qamariyah, nal jelas. Nun sukun bertemu dengan huruf sin, ikhfa hakiki. Sa mad tabi'i, li rabbihi mad tabi'i, lakanud. Di sini nunnya adalah mad arid li sukun karena posisi di akhir kalimat. Dan di sini di ujung sekali itu namanya qalqalah kubra. Jadi panjang kemudian diakhiri dengan qalqalah kubra. Wa in, ayat yang ke-7, wa innahu ala dzalika la syahid, sin besar ya, la syahid. Wa inna, nun bertasydid gunahu, mad ada dhamma terbalik di atas huruf a, disebut mad silah qasirah. Ala mad tabi'i, 2 harakat, za mad tabi'i, likana syahid, mad arid li sukun, kemudian diakhiri dengan huruf dal disukunkan, itu namanya qalqalah kubra. Kemudian ayat yang ke-8, wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Wa inna, nun bertasydid gunnah, hu sama dengan wa innahu ayat ke-7. Wa innahu mad silah qasirah, li hubbil alif lam qamariyah, khair mad layin, la syadid mad arid li sukun, diakhiri dengan huruf dal seperti ayat ke-7, ayat ke-6, itu namanya qalqalah kubra.
Lanjutkan ke ayat ke-9. Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Afala mattabi'i. Ya'lamu idza mattabi'i bu'thira ma mattabi'i fil alif lam qamariyah jelas kubur mad arid lisukun. Kemudian ada ra tafkhim, tebal nih. Kubur. Ayat ke-10. Wa hussila ma fis sudur. Hukum tajwidnya wa hussila ma mattabi'i fis alif lam tidak jelas alif lam samsiyah. Sudur mad arid lisukun diakhiri dengan ra tafkhim. Sudur. Ayat terakhir di ayat ke-11 surah Al-Adiyat. Inna rabbahum bihim yawma idzil lakhabir. Inna nun bertasdid gunnah. Rabbahum mim bertemu dengan ba itu dibaca dengan samar, ditahan, itu namanya ikhfa syafawi. Mim bertemu dengan huruf ba ditahan. Rabbahum bihim jelas him, mim ketemu ya disebut izhar, hal izhar syafawi. Yaumal lain yauma idzil tanwin kasroh bertemu dengan huruf lam disebut idgham bila gunah, tidak boleh dengung. La khabir mad arid lisukun kemudian diakhiri dengan ra terkik. La khabir. Demikianlah hukum-hukum tajwid yang terdapat dalam surah Al-Adiyat. Mudah-mudahan bermanfaat dan bisa memperbaiki bacaan-bacaan Al-Quran kita dengan baik dan benar sesuai hukum tajwid dan makharijul huruf yang benar. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.